арюухан залуу наһандаа. Амараг наһандаа дурлажа, адарһаа үндэлһэн ногоондоо алтан дэлхэйдээ һалбарыш даа. Шэгтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургандаа шимни намда сэбэрхэн, бишни шамда дурлаха. Үүрэй ялгаар мүшэндээ үндэр тунгалаг тэнгэридээ үүрэй сэлмэг сэдьхэлдээ урда харан байдаш даа. Шэгтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургандаа шимни намда сэбэрхэн, бишни шамда дурлаха. Бишни шамда дурлаха. Сайн байна, хүндэтэ манай телевизор харагшад. Мүнөөдэр манай айлшан Захааминай сэбэрхэн хонгой хоолойтой басаган Алёна Цыбенова. Сайн байна. Сайн байна. Сайн. За, хөөрыт даа, хэр мүнөө жэл үнгэрөөб, мүнөө жэлнай һайн орожо байна? Һайн орожо байна, бурьяһаар, тэрьеһээр. Бурьяһаар, тэрьеһээр. Тиигээд лэ 2025 онмни энэ жэл яһала һайн жэл байгаа. Энэ жэлдэ ехэ гэгшын олон ушарнууд болоо минии наһан соо. Нэн түрүүшын гэхэдэ, минии өөрынгөө тоглолто болоо Буряад һайхан театр соомнай. Тиигээд лэ тэрээндэ ехэ баяртайб, олон хүн зон байгаа. Нютагай хүнүүд байгаа. Нютагай хүнүүдшье байгаа. Бүхы Буряад һайхан ороноймнай арад зоншье байгаа, булта ехэ полный зал байгаа. Ехэ баяртайб, тэрээндэ баярые хүргэнэб. За, тиигээд амаршалжа байнабди, тоглолтые һайн үлгөөр. Тиигээд саашадаа үшөө тоглолтод олон байха гэжэ хэлэбди. Тоглолтод олон байха, би хадаа өөрынгөөшье талаар олон дуунуудые, мүнөө гурбан дуун бэшэгдэжэ байна. Тиигээд лэ тоглолтонуудшье байха. Тиигээ хадаа үшөө нэгэ һониншье байха, өөрын талаар шэнэ проектшье байха. Тиигээд лэ. Тэрэ һайн проект мүнөө «Захааминай дуулана» гэжэ. Тэрэ боложо байна, а? Энэ проект 2024 оной декабрь һарада эхилһэн байна Буряад ФМ студи соо. Тиигээд лэ саашаа «Захаамин дуулана» гэжэ нэрлэгдээд лэ, залуушуул сугтаа суглараад лэ, Захааминай талаан бэлигтэй залуушуул сугларжа, жэлэй дүүрэн тоглолтонуудые томошье тайзан дээгүүр хээбди, багашье тайзан дээгүүр хээбди. Нютагтаа ошоод, нютагаа дүүрэн булта байһан нютагуудаараа хуу ябаабди. Тиигээд лэ энэ мүнөө декабрь һара соо жэлтэй болообди. Тиигээд томо тоглолто хээбди, томо кафе соо 200 гаран хүн суглараа. Тиигээд ехэ баярые нютагаархидтаа хүргэнэбди. Тиигээд лэ саашаа хадаа би мүнөө өөрынгөө проект нээжэ байнаб. Бүхы гансал Захааминай бэшэ, бүхы манай Буряад һайхан ороной республикын дуушадые суглуулжа, команда уже сугларанхай байнабди. Тиигээд мүнөө гарахаяа байнабди. За, баярлалаа. За, тиигээд, Алёна, хөөрыш даа, хайшан гэжэ эдэ дуунай юугээр, харайгаар эхилээбши, хэдытэй, хэды наһанһаа дуулажа эхилээбши? Би дуулахадаа бүхы наһаараа дуулажа ябадаг байһан байгааб. Багаһаа хойшо. Аха, садик сагһаа. За, багаһаан хойшо. Минии дуунаймни, харгы гэхэдээ, дуунда дуратай байхадаа, минии эжымни нээһэн байна энэ харгыгымни. Юундэб гэхэдэ, зааханһаам хойшо бүхы конкурс юумэнүүдээр лэ намайгаа шэрэхэ. Эжыгэй нэрэтнай? Эжыгэйм нэрэ Баярма Цырендондоковна. Ехэ мэндэ хүргэнэбди. Баярлаа, эжыдээ ехэ баярые хүргэнэб. Тиигээд лэ дуулаха дуратайм, дуунай юумэмни, талант гэхэ юм гү даа, ородоор хэлэбэл, хүгшэн эжыһээмни, төөбиһөөмни ерэһэн байна. Төөбимни хамниган угтай, өөһэдөө мэдэнэ ха юмта даа, хамниган уг гээшэмнай хуу таланттай, хуу дуушадууд ха юм даа. Тиигээд тэрээндээ ехэ баяртайб, төөбидөө баһа баярые хүргэнэб, Мария Бадмаевна гэжэ нэрэтэй. За, тиигээд саашадаа түрүүшын тиигээд 25 ондо тоглолто хэхэ түрүүн хэды жэл соо нэгэ һайн һургуулида һайн багшатай, багшын тухай хөөрыт даа. 2022 ондо Цыден-Еши Бимбаевай дуушан гэжэ һургуулида ерэһэн байнаб. Анхан түрүүн, мүнөө габьяата болонхой. Мүнөө габьяата болонхой, ехэ баярые хүргэнэб, амаршалнаб багшаяа. Тиигээд лэ тэндэл ябажа, томо харгы замда намайе Цыден-Еши Бимбаев лэ табиһан гэжэ хэлэбэл зүб болохо гэжэ һананаб. Тиимэ, һайн багша, бэрхэ багша. За, тиигээд лэ гэр бүлэ тухай хоёр үгэ. Гэр бүлөөрөө. Үхибүүд. Гэр бүлөөрөө бидэ эжы абадаа дүрбэн үхибүүдбди. Тиигээд лэ үшөө минии эжы аба Борис Дымбрылович, Баярма Цырендондоковна хоёр үшөө табан үхибүүдые үргэжэ абаһан байна. Тиигээд сугтаа ургахадаа юһэн үхибүүд ургаһан байнабди. Тиигээд лэ хуу бултадаа дээдэ һургуулиин образованитай, хуу гэр, машина ташылагтай, хуу нүхэртэй, үхибүүдтэй. Хуу хүл дээрээ гаранхай. Хуу хүл дээрээ, гарын ганзагада, хүлын дүрөөдэ хуу хүргэһэн. Тиигээд минии эжы аба хоёр при жизни памятника достойный гэжэ ородоор хэлэбэл. Тиигээд би өөрөө хадаа хадамтайб, нютаг дээрээ хадамтайб, Хуртага һайхан нютагай нүхэртэйб. Тиигээд гурбан хүүгэдтэйб, үхибүүдтэйб. Тиигээд лэ тэрээндээ ехэ баяртайб. Мама-героиня гэжэ ородоор хэлэхэ болоо. Многодетна гэжэ гү? Многодетна, аха. Тиигээд саашадаа, ну, гэр бүлэ соогоо уже гурбан үхибүүд соошни хэн хэниинь дуулнаб? Булта дуулаха дуратай. Булта, булта. Булта дуулаха. Хатархаш дуратай, нүхэрни хатарша байһан, бүхы Европоор дүүрэн ансамбляар. Ансамбль «Байкальские волны»-да ябаһан. Аха, Цыбенов Евгений Борисович гэжэ нэрэтэй. Тиигээд лэ үхибүүд, басагамни, томо басагамни 12-той, хатарха дуратай, оюун бэлигтэй юундэ ябадаг. Хүбүүмни хатархаш, дуулахаш дуратай, но һанааниинь бүхы тэрэ юу руу, компьютер руу, IT руу һанаатай. Тиигээл бага басагамни гэртээ баһал дуулажа, хатаржа байдаг. А үбгэтнай танай тэрэ творчество гэхэдэ хайшан гээд, яанаб? Һананаб, үргэнэ? Ходо үргэжэ, намайе дэмжэжэ, дээшэнь ябагшал даа. Хажуудаа хамта. Хажуудаа ходо намайгаа түлхеэд лэ урагшань, һанаһан юумэмни хуу хэлсээд лэ, поддержка хээд лэ ябагша, тэрээндээ ехэ баяртайб. За, баярлаа. За, тиигээд лэ мүнөө үшөө нэгэ һайхан манда дуун бэлэглэжэ. Юун тухай дуун? Энэ дуумнай хэн? Лүдэ Бочиров «Нараюу» тэрэ дуулдаба дуун, нэн түрүүшын дуулаһан байгаа. Тиигээд энэмнай гэхэдэ ойлгохо дээрээ бишни һананаб тэрэ. Энэ мүнөө хүндэ хүшэр сагта юун, нүхэрөө хүлеэжэ байһан юм даа. Тиигээд лэ бүхы арад һайхан зоноо гаража байһан, гал улаан морин жэлээр амаршалаад лэ, тиигээд лэ энэ 2026 ондоо бүхы һанаһан хэрэгтэнээ бүтэжэ, гэр бүлөөрөө хуу элүүр энхэ, амгалан тайбан, үбшэ хабшан үгы, үхибүүдтэнь хуу элүүр мэндэ. Тиигээд лэ саашадаа манай буряад орон, буряадууд олон боложо байхамнай болтогой. Тиигээд лэ энэ муухай харса даймнай бушуу үнгэрхэнь, хүбүүдэмнай хуу амиды мэндэ ерэхэнь, гэртээ ерэхэнь болтогой. Сэсэгүүд һалбараад, үүргээ хагдараад, сэдьхэлыем зобоогоод, жаргални шошоо. Жаргалай хабар дахяад ерэхэгүйл, жаргалтай Ямар һайхан дуун бэ. Баярлаа. За, манай Буряад ТВ зүгһөө ехэ баяр хүргэнэбди. Баярлаа. Саашадаа иимэ сэхэ харгытай, дуутай, суутай, һайн тоглолтотой, ехэ дуунуудтай һайхан болтон болтогой. Болтогой, баярлаа. Дахин саашадаа баяртай. Баяртай.